Wah, dakaq-dakaq bedose bae mai. Lemaq tobat. Nah, dakaq-dakaq ndeq puase lemaq kodok. Ah, niki jaq lamun araq model maraq nike, ate niki nuq mate. Perlu tepeirup-irup. Napi sing tepeirup-irup? وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. Perlu tepeirup-irup isiq Al-Qur'an. حبس النفس عن الهوى. Ya tahan diriq leq dorongan-dorongan, keinginan-keinginan hawa nafsu. Ya hakikat sabar. Sehingga bahasa Imam Ghazali sami jamaah, السعادة كلها, kebahagiaan, selapuq kebahagiaan nike, في الرجل أن يملكه نفسه. Lamun dengan nike tao tahan diriq, tahan nafsu, tao kontrol nafsu. Sebalik bahasa Imam Ghazali, والشقاوة كلها. Haq aran syaqawah, haq aran kecelakaan nike, haq aran celake nike, haq aran lacur nike. Selapuq jenis lacur, selapuq jenis celake nike, napi sumber? في الرجل أن تملكه نفسه. Lamun dengan nike kalah isiq nafsu. Lamun dengan nike kalah isiq napi? Nafsu, nafsu tedem, nafsu ngandut, maraq semakinan niki. Araq ruan wah. Napi araq nunduk-nunduk nike? Ah, niki berarti kalah isiq napi? Kalah isiq nafsu ngandut. Sabar nike. Ah, ye tujuan sabar, ye hakikatan sabar. Adit latihan kontrol nafsu. Mun nafsu nike dalam riwayat sami jamaah, walaupun riwayat niki nenten terlalu kuat. Riwayat niki lemah. Haq aran nafsu nike sami jamaah, ye makhluk Deside Allah haq paling noaq ojok Deside Allah. Nafsu nike makhluk Deside Allah haq paling, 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 paling ndeq mele menger. Semele-mele. Sehingge meno teciptaan nafsu isiq Deside Allah, teketuan, "من أنا؟" Sai tiang niki, eh, nafsu? Bejawab nafsu, "أنت أنت، أنا أنا." Pelungguh-pelungguh, tiang-tiang. Ndeq mele yaq kene, "أنت ربي وأنا عبدك." Pelungguh Tuhan tiang, tiang panjak pelungguh, ndeq mele. Akhir tesaut teh nuju nerake, tesedut leq dalem nerake 100 taun. Meno tesedut leq dalem nerake 100 taun, tepesugul malik teketuan. "Eh, nafsu, من أنا, sai tiang niki?" Ternyate pade jawaban, ndeqn jerih tesedut leq dalem nerake 100 taun. Tetep kene, "Kamu, kamu, aku, aku." Ndeqn mele yaq kene, "Pelungguh Tuhan tiang, tiang panjak pelungguh." Malik tesaut ojok dalem nerake malik. Laguq nerake al-ju', nerake lapah. Tepelapah 100 taun isiq Deside Allah nafsu niki. Setelah tepelapah 100 taun, malik tebait muteketuan, "Eh, nafsu, sai tiang?" manik Deside Allah. Bejawab nafsu, "أنت ربي وأنا عبدك." Baruq menger, baruq mele akuq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge basen para ulama, enggaq isin kalah nafsu nike lapah. Enggaq isin kalah nafsu nike napi? Lapah. Lamun lapah kire-kire tao nyempate? Hah? Lamun masih nyempate, jari melapah berarti. Lamun lapah kire-kire tao te bejaguran, araq balung no. Enggaq isin kalah, enggaq isin menger nafsu nike Nabi lapah. Sehingge selapuq umat tesyariatan Nabi puase. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Sebab pendidikan nafsu niki, pendidikan nafsu haq paling utame, haq paling efektif niki Nabi lapah. Sehingge tesuruq kewajiban puase bulan suci Ramadan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, sami jamaah yang tiang muliakan, tanggal 19 Ramadan. Nah, niki ya bahas Al-Quran sekediq, Nabi unin tesipati Al-Quran leq dalem surat Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Al-Quran niki tesipati Al-Hakim, isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Deside Allah bersumpah, "Wal Qur'an, demi Al-Quran, Al-Hakim, yang maha bijaksana." Al-Hakim, bahasa Imam Suyuti, al-muhkam bi ajibin nazmi wa badi'il ma'ani. Hakim niki artin, bahasa Imam Suyuti dalam tafsir, Hakim niki artin susunan Al-Quran niki luar biasa mengagumkan. Makna-makna Al-Quran niki luar biasa indah. Kata-kata Al-Hakim secara bahasa sami jamaah, Hakim niku untuk bijaksana niku untuk makhluk haq berakal kance makhluk irup. Ie kenen hakim, ie kenen bijaksana. Enggaq entan cocok tempuh hakim, Al-Hakim bijaksana nike lamun irup kance lamun berakal. Lamun makhluk, haq makhluk mati, benda mati, maraq api misal. Ndeq bau ya sipatin kene Al-Hakim. Misal, HP yang bijaksana, nah, ndeq cocok, berembe tadah HP bijaksana. Atau napi mije haq mati, benda mati. Bije bijaksana, nah, ndeq cocok. Atau irup laguq ndeq bedoe akal, maraq bembeq. Bembeq ndeq bau tesipati bijaksana. Bembeq yang bijaksana. Kire-kire cocok kan ndeq? Ndeq cocok. Meong yang bijaksana, ndeq cocok. Sengaq ndeq bedoe akal. Sehingge haq cocok tesipati Al-Hakim nike napi? Haq berakal kance haq napi? Haq irup maraq manusie. Nah, manusie cocok ane tesipati manusie haq bijaksana. Laguq mangkin Al-Quran tesipati Al-Hakim. Sebab Al-Quran nike irup, nenten mati. Al-Quran nike irup, Al-Quran nike merupakan napi akal haq paling tinggal, ilmu haq paling tinggal, sehingge cocok ane tesipati Al-Hakim. Sehingge dalam ayat haq lain, napi manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa kadzalika auhayna ilaika ruhan min amrina." Wa kadzalika, dan begitu juga, auhayna, kami mewahyukan, ilaika, kepada engkau, eh Kanjeng Nabi Muhammad. Napi mewahyuan ojok pelungguh, eh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ruhan, ruh. Ruh dalam ayat niki, bahasa ulama tafsir, di antara Al-Imam As-Sa'di, ruh dalam ayat niki artin Al-Quran. Al-Quran tesipati ruh. Al-Quran tesipati napi? Ruh. Napi sebab, bahasa para ulama, wahyu Al-Quran niki tesipati ruh? Sebab memiliki persamaan maraq ruh. Napi taon pade ruh kance Al-Quran? Bahasa Imam Sa'di, "Ar-ruhu yahya bihil jasad." Dengan sebab ruh, ie ampun irup jasad tiang pelungguh sami. Tiang pelungguh sami mangkin taot ngandut, taot tedem, taot melampaq-lampaq, taot bekelor. Napi siq Irup jasad pelungguh sami nike ruh. Sebab araq ruh leq dalem awak sehingge irup. Kemudian Al-Quran, tahya bihi al-qulub wal arwah. Al-Quran nike, ye isin irup ate tiang pelungguh sami, ye isin irup ruh-ruh tiang pelungguh sami. Sehingga Al-Quran nike tesebut ruh. Sebab ye isin irup ate, ye isin irup ruh tiang pelungguh sami. Maraq ruh araq leq dalem awak. Ruh araq leq dalem awak niki, ye isin irup awak. Laguq lamun Al-Quran tesebut ruh, sebab Al-Quran nike ye isin irup ate tiang pelungguh sami. Sehingga Al-Quran tesifati napi? Ruhan. Wa kadzalika auhayna ilaika ruhan min amrina. Mewahyuan ojok pelungguh, eh Muhammad, ruhan, ruh, yaitu Al-Quran. Ye isin irup ate. Berembe tande ate tiang pelungguh sami irup mangkin? Berembe tande leq dalem ate niki araq Al-Quran, sehingge irup ate niki siq Al-Quran niki? Basen para ulama, fal qalbul hayyu alladzi yata'allamu bil ma'asi wa yataladzadzu bit ta'ah. Ate haq irup nike alladzi yata'allamu bil ma'asi. Ate haq perih, sakit lamun maksiat ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yataladzadzu, merase lezat, merase nikmat, bit ta'ah, lamun taat ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lamun bedoe sifat maraq nike sami jamaah, berarti ate niki irup. Nah, ate niki no irup. Lamun maksiat, merase sedih, merase irup asiq, merase sakit ate tiang pelungguh sami. Laguq lamun taat, merase gembire, merase cemoh, merase syukur, berarti ate tiang pelungguh sami nike irup. Laguq lamun ampure maksiat, dengan terawih nie main botoh poroq, dengan terawih ampure nie ngenem poroq, dengan terawih nie maling poroq. Araq kan nike, dengan terawih maling, dengan terawih maling. Niki bale nike rawan soal niki, nah. Dengan terawih, bahkan araq niki leq deket pelungguh sami niki. Leq madrasah, ye taoq pengajian, leq Rebo. Anu sebutan bae, leq pokok deket pelungguh sami, wah. Tercerita agi siq pengurus. Ye telang HP, ustad-ustad empat. Piran telang pas terawih. Pas terawih, ye ampun maling. Ah, niki jaq, lamun model-model maraq niki, berarti nuq mate ate. Maksiat, laguq nenten bae entan irup asiq, ndaraq entan yaq sedih-sedih, ndaraq entan yaq perih ate. Ah, niki jaq nuq mate ate. Atau mangkin ibadah, maraq semangkinan niki, taat ojok Deside Allah, laguq ndaraq bae kecemoh-kecemoh, enggaq serioq jam, jam pire jani piran jaq tutuq pengajian ni. Ha? Jam pire jani berembe adeq karo tedem, ha, niki jaq araq wah cahaye napi Al-Quran laguq 5 watt pade. Ha? Wah kocet wah nyale, perlu teirup. Terus napi endah basen para ulama? Tande ate tiang pelungguh sami nike irup. Basen Fudail bin Iyad, haq tejuluk Abidul Haramain, tande ate dengan nike irup, irup isiq cahayen Al-Quran, al-mu'min yastur wa yansah, wal fajir yahtaku wa yafdah. Lamun dengan nike iman, irup ate isiq Al-Quran, yastur. Ndeqn demen bukaq aib semeton Islam. Ndeqn demen umbar-umbar aib semeton dengan Islam. Niki lamun ate dengan niki iur, ndeqn demen iur batur. Ha? Ndeqn demen cerita aib-aib batur. Wa yansah, enggaqan demen berembe batur niki jari dengan solah, bareng-bareng ngaji leq bawon dunie, bareng-bareng ibadah leq bawon dunie, sehingge bareng-bareng tame surge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun bedoe sipat maraq nike sami jamaah, berarti araq cahaye ate, araq cahaye Al-Qur'an leq dalem ate tiang pelungguh sami. Laguq lamun sebalik, basen Fudail bin Iyad, lamun sebalik dengan nike, yahtaku wa yafdah, enggaqan jari kedemenan bukaq aib batur, enggaqan jari kedemenan milin teleq dengan susah. Ah, niki jaq berarti nuq mati cahaye Al-Qur'an leq dalem ati. Niki hal kedue. Hal ketelu, basen ulama, napi tande ate dengan nike mati? Atau napi tande ate dengan nike irup, irup isiq cahayen Al-Qur'an? Basen dalem riwayat sahih, "Al-mu'min yara dzunubahu kaqa'idin tahta jabalin yakhafu an yaqa'a alaih." Dengan haq irup aten, dengan iman haq irup aten isiq Al-Qur'an nike, mun serioq dose nike, seolah-olah nie tokol leq bawaq gunung, dose nike gunung, ie yaq tipaq. Arti nyanter-nyanter dan khawatir ojok dose. Lamun dengan nike dengan solah ate. Lamun dengan nike araq cahaye ate, nyanter khawatir ojok dose. Lalu sebalik, lamun dengan nike lengeq ate, lamun dengan nike nenten irup ate, mate ate, yara dzunubahu kadzubabin marra ala anfih. Mun serioq dose, mun teleq dose, maraq kelikit haq liwat leq julun irung, tinggalan yaq koeh doang, arti mun remehan dose. Lamun tuah ganti remehan dose, niki arti Nabi, arti nike ate dengan nike wah mati dengan haq remehan dose. Wah, dakaq-dakaq bedose bae mai. Lemaq tobat. Nah, dakaq-dakaq ndeq puase, lemaq kodoq. Niki jaq lamun araq model maraq nike, ate niki nuq mati. Perlu tepeirup, irup. Napi sing tepeirup-irup? "Wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina." Perlu tepeirup-irup isiq Al-Qur'an. Nah, tinggal dia periksa diri masing-masing semangkinan ni. Nuq irup atau nuq mati ate. Periksa isiq haq baruq niki. Lamun anggep dose niki perkare haq nyanter bahaye, nah, berarti nuq irup. Lamun demen tutup aib semeton jari haq Islam, oh, berarti nuq irup ate. Lamun demen lezat rasen ibadah nike, berarti nuq irup ate. Lamun irup asiq, lamun gaweq maksiat, berarti nuq irup ate. Lamun irup ate tiang pelungguh sami jamaah, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ye perkare haq paling berharge lemaq. Ye perkare haq paling bermanfaat lemaq pas bedait kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge Imam Ghazali bebase dalem sopoq kitab, sai-sai bedait kance bulan Ramadan, laguq nuq mate ate, laguq nuq side ate, penoq isiq kotoran-kotoran, maraq dengan bedoe madu, mun tumpah ojok jembaq, laguq jembaq niki penoq isiq tai. Kire-kire taoq yaq tetenem madu nike? Bembeq doang nyembing badeq ndeq mele. Nah, apalagi manusie. Aye perumpamaan dengan bedait kance bulan Ramadan, laguq side aten, mate aten, ndeq bersih aten leq penyakit-penyakit. Sehingga perlu tiang pelungguh sami penoq-penoq entat bace Al-Quran semangkinan niki, adin irup ate tiang pelungguh sami. Sebab Al-Quran niki wal Qur'anil Hakim. Al-Quran niki Al-Hakim. Al-Quran haq indah susunan, indah makna-makna. Al-Quran haq akurat, bijaksana, sempurna. Ye jari oat ate tiang pelungguh sami, maraq ayat haq lain, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa'u wa rahmah." Al-Quran niki tepentun sebagai napi? Syifa, sebagai oat. Dalam Al-Quran sami jamaah, dalam bahasa Arab, oat nike bau sebutan syifa, bau sebutan dawa. Dawa nike artin oat, syifa nike masih artin oat. Laguq araq beda. Napi beda syifa kance dawa? Lamun dawa, oat. Laguq iniq selah, iniq tendeq, ye kene dawa. Oat, laguq iniq selah, iniq endeq. Laguq lamun syifa, oat, pasti selah. Niki dalam bahasa Arab. Sehingga Al-Quran tesipati syifaun, oat yang pasti menyembuhkan. Nenten pemaliq Deside Allah, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa dawaun." Laguq ma huwa syifaun. Sebab syifa niki artin obat yang pasti, obat yang pasti menyembuhkan. Lamun dawa, obat, laguq belum tentu menyembuhkan. Sehingga silaq yaq beroat isiq napi? Al-Quran. Yaq oat awak isiq Al-Quran, yaq oat ate isiq Al-Quran. Berembe care oat awak isiq Al-Quran? Tetagih isiq para alim ulama. Lamun sakit-sakit awak, bace Yasin, Yasin, Yasin pituq kali, rompoq isiq syifauna. Terakhir syifauna. Yasin, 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 Yasin. Yasin, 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 syifauna. Dengan niat adin solah awak. Sebelum tedem, maraq tetagih isiq para alim ulama araq leq Mekah, di antare Syekh Muhammad bin Ismail Zain. Beliau mauq leq bapaq Syekh Ismail. Syekh Ismail mauq leq guru-guru, di antare Syekh Hasan Masad. Syekh Hasan Masad mauq leq guru-guru terus bersambung sampai ujung generasi-generasi awal berdasarkan riwayat-riwayat. Sebelum tedem nike, bace Qul Huwallah sekali, muq tiup. Terus Qul A'udzu Birabbil Falaq sekali, tiup ojok ime. Terus Qul A'udzu Birabbin Nas, bace muq tiup malik juk ime. Ie ampoq terapus awak. Dengan niat adin solah awak, adin sehat awak. Kedue, malik ulang. Qul Huwallah sekali, tiup. Qul A'udzu Birabbil Falaq sekali, tiup. Qul A'udzu Birabbin Nas sekali, tiup. Malik terapus, malik sengker telu kali maraq niki. Nah, niki insyaallah basen beliau, penyakit-penyakit haq araq leq dalem awak tiang pelungguh sami nike, yen bih telang tepeselah isiq barokah Al-Quran. Nah, niki care di antare care oat diriq isiq Al-Quran. Sebab Al-Quran niki napi ulin tesipati endah Tanzilal Azizir Rahim. At-Tanzil, ie pasengan lain Al-Quran. Kitab haq tepentun. Sai pentun Al-Quran nike? Al-Aziz. Napi kenen Al-Aziz nike? Al-Qawi, zat yang maha kuat, zat yang maha perkasa. Al-Ghalibu fi amrih, zat haq pasti menang, ndeq mungkin yaq kalah. Napi endah artin Al-Aziz? Izzatul wujud, zat yang maha langka, ndaraq kancen pade. Ie kenen Aziz, izzatul wujud, nenten araq kancen pade. Sehingga lamun beroat isiq kalam zat yang maha aziz, pasti tiaq selah. Ar-Rahim, zat yang maha rahim, zat yang maha pengasih. Sehingga teticanin Al-Quran, ie jari isit beroat. Oat awak kance oat ate. Nah, misal, Aiq pacen bau. Maraq haq tiang mauq eleq gurun tiang, Syekh Uzair Taifur Abdillah eleq Temburu. Kance Kiai Ubaidillah Al-Ahrar, berembe care aiq segelas atau botol bacean Fatihah andang ba pituq kali. Pituq kali. Terutama haq sakit-sakit tiang, terutama haq sakit-sakit seduq, bace Fatihah pituq kali, muti yo peneleq aiq, mu enem terus, atau seraup bije. Nah, niki bau masih kawih maraq niki Al-Quran niki bentuk pengobatan maraq niki. Dan niki araq contoh. Sai contoh Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri. Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri becerite, "Ba'athana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sariyatin." Tutus isiq Nabi dalam sopoq kelompok perjalanan. Sariyah niki dalam bahasa Arab sami jamaah, haq tesebut aran sariyah niki rombongan perang, laguq Nabi ndeq milu, ye kenan sariyah. Laguq lamun ghazwah, Nabi milu perang, milu dalam rombongan perang. Ye perbedaan sariyah kance ghazwah. Pade artin secara bahasa Indonesia. Sariyah nike artin rombongan perang, ghazwah nike masih rombongan perang. Laguq bide, lamun sariyah rombongan perang, laguq Nabi ndeq milu, sahabat-sahabat doang. Lamun ghazwah rombongan perang, sekaligus Nabi milu dalam rombongan. Sehingga, singkat cerite, basen Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri, pas penulak keteleq dalam perjalanan nike, bih bekal. Menon bih bekal, bedait kance sopoq kabilah, bedait kance sopoq kampung. Menon bedait, bih bekal, memilih madiq, adeq molah tejam, laguq ndeq tebeng madiq, ndeq tebeng tejam, ndeq milih jamuq isiq ahli kampung nike. Menon tuah lampaq, sengaq ndeq tebeng, tibe-tibe ngempuh malik. Eh, rombongan safar, eh, rombongan musafir. Kire-kire araq ndeq tao beroan? Kire-kire araq ndeq belian leq pelungguh sami? Sebab pimpinan kaum tiang niki maldugun. Napi kenan maldugun niki? Tekakoq isiq binatang haq berbisa, tekakoq isiq ulah, atau tekakoq isiq kalajengking, nah, bau tesebut maldugun. Mu tunas, araq ndeq tao yaq beroan niki. Mun angkat timen isiq Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri. Oh, tiang maeh yaq oat. Berembe care toaq? Mun bacean Al-Fatihah pituq kali. Faqara alaihi Fatihatal Kitab sab'a marratin, dalam riwayat haq lain. Mun bacean napi Fatihah pituq kali. Menon tebacean Fatihah pituq kali, langsung selah. Langsung selah. Berembe care pokok bacean, leq kentok, leq apaq, leq julu. Ha? Bacean pituq kali. Laguq sebelum nike napi basen Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri? Ndeq yaq mele oat, kecuali yaq beng bembeq 30. 30 bembeq. 30 bembeq. Ye ajin oat nike. Nah, 30 bembeq. Akhir setelah nike, para sahabat berunding. Eh, Abu Sa'id Al-Khudri, ndeq naraq contoh leq Kanjeng Nabi pegawean niki, ndeq wah bedengah. Sehingge ndeq tiaq bait bembeq niki, ndeq tiaq gorok bembeq niki, ndeq tiaq bagi bembeq niki, kecuali peketuan juluq ojok Yang Mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingge menon sampai leq Madinah beketuan, "Ya Rasulullah, berembe hukuman? Hukuman beroat kawih Al-Quran, mu araq upaqan terus 30 bembeq, berembe hukum?" Napi basen Nabi, "Bait wah 30 bembeq nike, wadribu li sahma." Mu tiang masih, ye basen bejoraq Kanjeng Nabi, "Wadribu li sahma." Mu tiang masih beng bagian leq 30 bembeq nike. Artin sanget halal japaqan bembeq Nabi. Laguq menunjukkan upaq beroat isiq Al-Quran nike sanget-sanget halal. Beroat kali Al-Quran nike sanget-sanget kanggo. Ye karena Nabi, perkataan Nabi, "Wadribu li sahma." Tiang masih maeh beng bagian leq bembeq nike. Niki sampun 11.47 nggih. Niki ringkas sami jamaah, Al-Quran niki adalah obat. Obat, basen para ulama, "Fal Qur'anu asy-syifa min jami'il adwa." Selapuq bentuk penyakit bau oat isiq Al-Quran. Nah, laguq ndeq juk dokter endah. Wah, basen tuan guru, Al-Quran wah cukup jari oat. Dokter lain endah sebagai bentuk ikhtiar. Yen tepetontohan siq Kanjeng Nabi endah, kemudian sebagai dua melalui Al-Quran. Lamun tuan rujuk dokter beroat, kemudian beroat isiq Al-Quran. Nah, niki yaq serahan ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam wa in akmalu atam. Niki atur tiang. Wah, 11.48, yen harus sejaman niki. Mudah-mudahan araq manfaat. Mudah-mudahan tiang dengan sami tican selalu dalam keadaan sehat walafiat, tican selalu berhubungan dengan Al-Quran, berdekatan dengan Al-Quran, tebeng taufik hidayah untuk banyak-banyak membaca Al-Quran, mempelajari Al-Quran, mengamalkan Al-Quran, serta mendapatkan syafaat Al-Quran lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.